Kapitan Inteng. Marikwanang, adto'y tibayad ko. Agpakada akon Ay, mabitla ang maribanang. Apay, anya ti ibagam. Nabayagasaan ko ang nakitkita ni Marituyang Ay, uray siyak. Mas daawak nga road. Iso anapan ko kinita itay. Kat masakit gaya, Mare. Kimutong pa yun. Tasigungan ko na. Idi pa'y napalabas alawas ang maditirikrik nana. Saan ayang amo ni kabadong agsaksakit ni Marituyang? Ay, day tati parikot, Marikwanang. Awan cellphone ni pari badong. Isuan narigat ang makontak. Ay sos, kasano ngayon? Ang mga anyapay ti mapasamak ka ni Marituyang. Kunak nga rod ako yugak nga agpa-check up. Ang di namot kayat. Bayam, mapanak to itayan na numadamdama, Mare. Anya ter aramidem dito'y balay, Marikwanang. Apay, adi mo imbagbaga masakit ka, Marituyang. Okay, aklaang, Maray. Trangkaso da itaw. Ay na, nasaysaya at no agpa-check up ka. Amangan mo't no saan lang at trangkaso da ita. Delikado. Sana balay. Adamot intad ni Maribanang nga agas, Maray. Agsukat ka kay din. Inta agpa-check up. Tapno makasigurado ka. Ay, saanan, Maray? Awan mo't kwarta pagpa-check up ko. Urayak laang ti panagawid ni badong kaw. Ay na, siya kung ti madanagan para ken ka. Agimbagak tumot laang, Marikwanang. Di nakpakadanagan. Ay na, ipa-check up ka. Siya ti makamoy ti magastos. Apay-apin na umayndak dito'y balay na nanatuyang kagawad kwa nang. Mapantayo man ipa-check up ni Marituyang, kwarog. Ha? Nanano ni nanatuyang? Masakit ka nung road. Saan ka di nga mo ni tataba daw nga masakit ni nanatuyang? Awan ka no cellphone ni Kabadong. Iso narigat ang makontak. Alaman, umunag ka talalayam ni Marituyang. Arigla daw kagawad. Ijay ka di ili ti pang ipacheck upam, wano di talang dispensaray. Wan, ijay ilay. Naimbag ijay ta kompleto ti gamit da. Sino ti intarayo di ospital ako na? Ninanatuyang angkal. Ano? Saan ka di nga imbaga ni antibanang ken ka, masakit ni nanatuyang angkal? Awan imbagbaga na. Ay, anya nga awan nga ibagbagam dita, Inteng. Imbagak matkan ka itay. Madaya ka daw mo't nangin ko. Mga nalipatam lang angkal. Kat, kumusta ngay ni Marituyang, kwarog? Ti ko na ni nanakwanang. Agtrangkaso lang ni nanatuyang. Iso nga inresitaan lang ti doktor iti agas. Kalpasan na, nagawid matlaang. Adto ti ginatang ko prutas para ken ka, Marituyang. Kanam, tapno daras kang agimbag. Ay, dakal samot ti utang ko kan ka, Marikwanang. Si Kamot, okay lang kanyak. Tulong ko kan Ay, agyaman Maray. Awan anyaman na. Anya ti kayat mo akanan. Dahito orange, wano grapes. Uray anya ditan, Maray. Sanak mo tanapili. Mabitla nga raw tamang isagana akiti ka na. Si kamati masabat ko dito, Maray. Kumusta nga? Dama ko nagsakit ka kanaw. Wan, Kapitan. Ngam na imbaga kaon, babaan ititulong ni Marikwanang. Nasayaat nga raw, Maray. Where are you going? Mapanak man makitangdan kin ni Marikwanang, Kapitan. Anya, kabailam ka din? Wan, nagsublin ti pigsak, Kapitan. Naimbag lang at daigatang kumut, iti sidaw. Apay di nakapawpaw itan ni pare badong iti kwarta.
At damat ngam narigat no titangdan lang ni Badong tinamnamaag. Nasaysaya at latamat ajay adda sarilik a kwarta. Sige. Agan-anad ka, Maray. Doon nabannog ka, aginan na ka, tanarigat tag sakit ita panawa. Anya, umutang ka manan ti kunam, John. Wen ko ma, numabalin, kagawad ko anang. Uray may sakilo lang nga bagas. Awan nga minan isang ko. Makitam da ito listaam dito, John. Ay, listahan ti utang mau. Naurnungan ti utang mau. Ngam di mo matamot agbayad. Kan may sa, jak kaya tagpautang. Tadakkel ti gastos ko di nagsakit ni Marituyang. Manipod nagpa-check up. Aging nga imimbag, siyak ti naggastos. Agbayad akto ka dimot lang, inton maalam iti honorarium eh. Ay saan? Pumanaw kan. Awan may pautang kukin ka. Sana mabalin ngagpautang ak. Tawanan pangalaki ti igatang ko itilakok. Kasi timbagak itay, dakkel ti gastos ko di nagsakit ni Marituyang. Pangasim ka din, kagawad ko anang. Pautangan na kiti bagas, uray may sakilo lang. Dita, awan may pautang ko kunak lang arudan. Nangagaw ti saritaan nyo kin ni John itay marikwanang. Di ka man mamakibibiyang Marituyang. Saan, Maray? Ang nagpigsa nga mintangiwat mo, iso nangagaw. Ayawang bibiyang ko. Nangag ko tinagan ko, Maray. Apay, saan ayapod no adakkel ti gastos ko di nagsakit ka? Ay iyan niya nga minantay ko nam nga ipaaramid mo kanyak, Maray. Uray sanan. Apay ngay, sayang matial daw ko nubilang. Agdal na ka man. Dakkel ti intultulong ko kan ka. Isungawan bibiyang mo itibiyag ko. Uray da kaster aramidang, Maray. Nita, sumongbat ka pa lang. Awang babain mo mag. Laglagi pam, no saan nagapukan niyak. Agsaksakit ka pa lang aging gaita. Ay, agawidak nga rudan, Maray. Nita, asino tinag ko na mabalin mong tagawid? Saan ka di ako nam itay adin akong tangdanan? Sumungbat ka pa lang. Nalipatam sama itadakkel ti gastos ko kan kay di nagsakit ka. Awan timbagak akasta, marikuanang. Agpakpakada aklaeng. Nga maapay akasta matang tibagbagam kanyak. Saan ka amaawatan, Maray? Apay, kayat mo amamwan numano ti gastos ko kan kay day. Awan respetom kanyak. No amok lakasta ka. Di ka lang kumatinultulungan iden. Sayang lang ti kwarta. Tapno ibagakken ka, marikwanang. Sa anak adimawat ititulong ka. Sika tinagdisnudoan ang tulong kanyak. Talagang awang babain mo. Ay, ko. Apay ngay asin ni Patnak, Maray. Day tati ganabon ti kasken ka. Ni Marituyang ti sumungat dungaw. Ay, Wine. Kunak na makitangdan ka ni Marikwan ng ita. Ay, saan siguro natuloy Kano isutin ako na itay nagsabat kami itidalan. Ay, rumwar ka taing kadamagan. Ang mga nadamanin saan daan nagkinaawatan ka ni Marikwanang. Ay, saan? Ang mga ibaga naman aman nakibyangat. Umatangak man iti may sa soft drink, kagawad. Anya pa, ikwarawg! Ha? Apay ngay makaungat kamutain. Masarak iti day dya, Marituyang. Ha? Anya ti basol na kan ka? Kunamlan nga sinong agsasaw? Ha? Anya timbaga na? Nalipatan nan samit ng dagitin tultulong ko kang kwa na idagsakit. Dakal ti sakripisyo kang kwa na. Ngam kastoy kititi subad na. Nagturod pa yan namang sungbat kanyak. Amangan mat nga may, no inikam lang iti sa bali akay papanantimbaga na. Ay basta! Kagurgurak day dya kumarek! Agyamanak iti panang sukon mo kanyak, kwaraw. Manungay ti bayadak. Uray sa gasutlaang nanatuyang. Sige. Mabait lang nga rugtaalaag ti walit ka. Sige lang nanatuyang. Ahon gayam.
Anya tinagapaan nyo kinikagawad ko anang idikal manaya. Ha? Naibagahan na ngamin kanyak nga datisan nyo ang nagkinaawatan. Kwa, imbagak laeng mo't anang kuti saritaan na kin ni John. Dakas ka no ti bagbagam kan kwa na. Ay sos, sana pud no da itakwa raw. Isukit di at yado ti dakas ngem balbalikas na kanyak. Ising-singir na pa'y ti panang tulong na kanyak edi nagsakita. Marituyang, Hmm, nakita ka nagsarita kayo kan ni Kwaro gitay. Anya man ang timpulpulong mo kang kwana. ne, awan mo't maray. Olbod! Na apay ngay akasta kamutin kanyak marikwanang. Yan tangay kasta ka kanyak. Isublim amin dagitin tultulong ko kan kay di nagsakit ka. Na apay ngay asingiram ket nagdisnudo kamut anang ted kanyak. San kumut adinawat? Oray saan mo dinawat? Rumbang labayadam ta inusar mo mait. O na yun ti kasta marikwanang. No amok lang agsingir kagayam. Sa anak latta kuman ang nagpatpatulong kan ka. Ay na, awanan ta do pasaw. Agbayad ka kay din, tapno malpas ti saritaan. Awan ti amok anadagsa na basol ko kan ka. Tapno aramidem ti kastoy kanyak marikwanang. Di ka man nagdrama akasta, Marituyang. No adaman na aramidak adakas kan ka. Sapay la kumata mapakawan nak marikwanang. Ay na, tay bayad mo kay din, tapno malpasan ti saritaan. Jakab mo no anya ti saksakitan tinakam mo kanyak maray. Awanan, dado pasaw. Agbayad ka no di mo kayat ngay pungot ka, nay. Na tangiwat mo maray. Nakababain ka dagiti karubam. Na, abay, mabain ka mamuan ti karo ba? Akwartak ti pinagpagas mau. Saan akasta marikwanang? Di ore mamuan damin. Na aglablabos kan marikwanang. Kahit, anya, lumaban ka, lumaban ka. Anya ti mapaspasamak dito, uy. Ay, di ka man mamakibiyang dito, si Carjon. Anya, kumarit ka. Marituyang. Ay na marikwanang. Uray anya ti bagbagam saan ka apatulan. Jak kayat adumakkel pay daytoy nga isyaw. Takrot. Ala, no adaman saan nyo ang nagkinaawatan, pagsaritaan nyo itinasayaat. At 20 bulbuludan nyo apala, kapitan. Idisumlat taditan, Jun. Kapay nga itakalaan kit itay kapay nga ururayan. Kuang amin, kapitan. Nalabasak da na natuyang kan kagawad ko anang. Agap apa da, iso nga inanawak pa ida. Anya tinagapaan da? Diyak amaw. Tinagngag ko lang, kat singsingiran ni kagawad ko anang dyan tulong na kininanatuyang, hindi masakit. Anya? Singsingirin na ko na. Isumat tinangag ko, kapitan. Ay, una yan dada kagawad ko anak. Tumulong? Sa ita singirin na. Marituyang, anya ti aramidam dito'y balay. Ang mga nuad da ipaaramid mo maray. Pagpurdiyaan nakman, tapno makabayad akon iti utang ko kini marikwan. Utang? Wen maray, sing-singirin na ti bayad ko iti intulong na kanyak idi nagsakitak. Kunak man no si pupuso ti panang tulong na ken ka. Apay ngay asingiran na ka ita. Jak amo maray. Ang bayad aklatan tapno awan mat makunkunan na. Sigin amari ba ng pagpurdiyaan na kaun tapno makabayad. Adto'y ti bayad ti tinapay nga inutang ko idinaminsan nga aldaw, marikwanang. Ay na, agyaman nak, maribanang. Awan anyaman na, maray. Ay, ni, mabitlaan. Ni ka di marituyang jagdaldalo si ti paraangan nyo, maray? Katwan, iso. Tapno adda ka no pagbayad na iti utang na ken ka. Apay, marikwanang, di ka maasyan ang makakitkita ken kwa na. Ne, anyat kayat masawan, maribanang. Masapul ka day apabayadam ti ginastos mo idinagsakit. Ay, kwa. Apay, maray,
Masapol ang maamuan dagiti kaaruba nga adu ti intulong mo kan ni Marituyang. Ha? Ay, Marey, saan nasayaat nga isinger? Wala umapan mo ibagbaga kadagiti kaarubam ti intulong mo iti maysa a tao. Anya laengan ti panunutan da maipapankan ka, no kastamat ti aramidam. anya ti umay mugatangan, Marituyang. Sa anak ag umatang, Maray. Umay kula itad to'y advance payment ko para kadagiti amin nga intulong mo idi nagsakitak. Ay, saan? Uray saan mo na bayadan? Sigurado ka, Maray? Wen, Amang ano apaan naktumanan? si kakit dimot. Apay ko mga apaan ka ngay. Siyak ti nagbindot. Iso asyak ti rumbang agdawat iti pamakawan. Sorry, Marituyang Diyak to ulitin ang tidakas ngay naramid ko. Ay, awanan day jay kanyak, Marikuanang. Ay na, agiyaman na ak, Marituyang. Ay, arakupan ka man. Ay, kagawad ko hanang. Saan ngamin anasaya at nga ingka ising singir ti intulong mo iti padam a tao? Nasaysaya at no ti panagtulong mo kat naggapo iti pusom saan atap no addalaeng ipalastog mo. Ala sigay! Diton tinagdibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting ko'y panagdangat.